Oke, oke Pak Ustadz. Udah, kita posisi ini. Tapi lu atas aja tetap ya. Nah, berarti. Udah lah, sepertinya lah. Jangan di tilt up. Belum lah. Oke, kas, ya, ya. Ya, ya. Itu bicara Pak Sandi. Pak Sandi kan lagi ngomong. Baiklah, Mas. Karena bocor semua. Jadi suara gerinda itu menghambat perjalanan safety tim creator siang ini. Tuh, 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 tuh. Iya. Action. Oke, kita mau kamera Eh. beda. Kupro, kupro. Action. Cing. Lu mau ngapain, Cing? Pakai pakaian kayak gini? Gua mau dating. Iya. Makan dedek aja. Iya, ayam aja makan dedek jago. Lah. Baik. Kupro, kupro. Eh, langsung, langsung. Gua tahu anjir. Oke, action. Bodoh, eh. Gua mau dating sama gua. Kupro, kupro, action. Gua nih anak. Lu ketawa. Iya, dia Lu ketawa. ketawa. Ya, tenang, tenang. Kupro, action. Oh, baik dia. Dia mancing ketawa ya. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kupro, action. Dialognya gue ngecengin dia ya, Bang. Terus dia. Ada kegiatan bicara di sela-sela syuting. Nggak ada yang mau. Udah kurus. Ini posisi gitu. Iya, iya. Ini apa kalau gitu? Nggak ada yang merawat badan. Ngomong deketan, deketan, ngomong deketan. Audinya. Tapi saya pengen badan saya steril, Bang. Kagak bakal, Cing. Lu kagak ada turunan. Kagak ada rumah. Lu dengerin suara gorengan ini, Cing. Iya. Mikirnya mantep. Enggak, Pri. Gua harus komitmen. Gua mau nurunin berat badan biar gua sehat. Nah, lapar mukanya sampai biru. Lu dengerin lagi, Cing. Capek banget nih. Nah. Saya mau pulang, Bang. Pulang. Eh, anjing. Itu ngomong-ngomong muka lu pucat begitu, masih lemas. Emang kenapa lu? Belum makan? Iya, Bang. Saya dari kemarin masih belum makan. Cing, cing. Eh, emang masih diet? Oh, itu yang saya tungguin. Kipro, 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 kipro. Kipro. Saya belum makan dari kemarin. Masih diet lu? Nah, cing, nah, cing. Eh, lu mah nggak bakal berhasil diet. Yang ada perut lu makin maju, buntut gasir lu makin runcing. Kipro. Ayo. Kasih lu di bawah. Action. Eh, nah, cing. Bang, tunggir aja, Bang. Tunggir aja. Iya, tunggir. Kipro, and action. Eh, nah, cing. Lu mah diet nggak bakal berhasil. Yang ada perut makin buncit. Tunggir makin kurus, makin runcing. Lu mau kayak gitu lu? Tai kulit ngebadak. Boleh, bahasa gua semua nih, Bang. Ya, nah, belum. Yang penting Bang. Lu nggak snatching nggak? Si Nacing, emang kenapa dia? Eh, Pak Ing. Emang si Nacing masih diet dia? Kayaknya sih masih, Pri. Makanya gue beli roti nih buat dia. Kesian, Pri. Iya, iya bener lu ini lu. No, no, si Nacing no. Udah mukanya udah pada pucat no. Woi, Naceng! Makan nih, Cing! Sini, Cing. Lah, malah lari, Bang. Kejar, kejar, kejar. Kas, sip. Apaan? Ayo masuk. Eh, waduh. Iya, Cing. Kenapa sih gua udah bau Sian ya. Iya. Si Ini pakai. Iya, Cing ya. Ih, gua aja di Makan sini. dulu, Cing. Gua terima aja nih. Enggak bang. Enggak bang, gua udah kok. Makan. Oke, operasi, operasi. Ya, gua udah megang. Bisa, lo, bisa, bisa. Bisa. Benar. Suapin, suapin. Makan yang kenyang. Bantuin, Pri. Eh, tunggu. Si Nacing udah dialog. Iya, ini belum, dia belum, dia dulu. Ngomong, ngomong. Lo ambil lagi, ambil Ini lagi. nih di empat paling duluan. Paling lagi. Bener lu. Ayo, satu, tiga. Eh, Bu. Taruh, taruh. Baik, kita taruh. Roll and action. Eh, itu udah roti dulu tuh. Roti itu tuh. Lu dulu atuh. Pertama kali. Oh iya. Eh, rotinya, Pip. Ya, ya. Ya. Keep roll. Apa sih dialog pertama? Ini Marco dulu. Japri dulu. Marco. Lu lihat, Cing, muka lu kisut, gigi lu kuning, mata lu merah, mabok tai lu. Cing. Gua bentak kamu mulut lu, Cing. Ya, makanya, Cing. Eh, Ferdi Putra kasihan Pomung. Nacing. Action. Lu kenapa sih? Orang gua lagi pada diet juga. Lu pada diet. Tuh, tuh. Tuh. Ya, Cing. Ah, potong, potong. Yang ada dia mau bawa ke rumah mantri suami ini mah. Bang, kasih obat gua. Berat. Eh, udah, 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 udah.